awal dhewe ngatur nek lakmu seberat itu belum tentu pilihan. Karena ada orang itu saya butuh masukan dulu sebelum saya masuk ada dari apa kalau kasih kami jadi sama nanti aku juga kadang-kadang kalau proses masyarakat proses pendidikan kesehatan yang selama ini mungkin bisa ditingkatkan atau ada perubahan-perubahan yang terjadi memperbaiki kasihkan ke kita supaya masukan-masukan itu dari awal